an Féidir Leat le Gaeilge mai Cuilinn. An níos a cuairde, cuairle, Leat ag Andrea. Hi a cuairde, inniu tá mé chun cuairle a léadí le Andy Whitson agus Cáit Nick Cheán. Cuairle I gceannas. Déilún. An lá a cháil mami a fáine. Sin an lá a thu I cuairle I gceannas chúsaí. Lean mise a bhóbó. Dúirt mami lumsa súla chun alert go dtuci si a fáine. Níl éon níos fearr le cuairle ná bheith gceannas. Ná búir de cheann le rudidir be a bhóbó, fá gach rud fuam mar is mise atá I gceannas. Ní ra bóbó géisteacht. Mar bhí gadaí de éin ag imeacht leis an áine os cór a gháthuail. Slán sa bhailte bhééis tú a bhóbó agus mise I gceannas. Tá isa go me gcónaí cad atá le dhéanamh. Ach ní ra bóbó géisteacht. Thosaigh sé drapa sús sa chrán sa tóir an áine. Lean cuairle ach bhí bóbó imithe as radharc. Bhúil ag le cuairle. Bhí bóbó cáilte aige. Ní rogha is ag cuairle cad I dhéanach sé. Ní thiocach leis dul a bhaile ag mami gan bhóbó. Go tobann. Thosaigh cruthanna aisteacha ag brú isteach thart timpeall cuairle. Tháinig cuairle fiacla móra agus súla lonracha. Tháinig sé crúba géire agus aircha spícacha. Arachtaí mhóra, míomhóra, I do món dása, darab míra, bhí cuairle cri. Ach, bhí bóbó a gréthar bheag I gcontúirt agus dág mami cuairle I gceannas. Bheith a bheith láidir. Chimhní cuairle an ní is fearr leis. Is leor sin. Is mise an té atá I gceannas an seo, a dúirt cuairle. Bannadh siar as na haireachtaí. Ach tá tusa beag bídeach. Cén fá a néisteach muid leatsa sa siad. Mar tá isa go me gcónaí go díreach cad atá le déanamh sa cuairle. Tháinig Íomh na haireachtaí. Tar bia siad san. Is fada muid ag fannacht le duine a rachach I gceannas oireann is a dhearfach linn cad atá le déanamh. Leannaigh mise mar sin a scairt cuairle. Caithfidh muid bóbó a thabhairt arás ag mami go slán sa bhailte. Sús leo uilig sa tóir bóbó. Go tobann. Tháinig siad an taoinig eitilt amach as an chrán an fáinne ina chrúba aige agus graim doch dangan ag bóbó an áine. Ach, ní scílach an gadaí de éon dána an fáinne le bóbó. Le cuairle búr mór as. Scuile mo gréthar bheoga gadaí dána. Bhain cuairle get comór sin as an éin gur scuil sé leis an áine
is dimí sé sús lús lasrach. Hit Bobo isteach amach lan cuairle. An sin, de ein lús gomór amháin agus de ein ghar áthas díslí na harachtaí an bhirtre thoracha go talamh. Faoi dhearra bhí Bobo slán sa bháilte. Lean mé a Bobo, be mami sunna sásta an aine a eáil arás a ríis. Ná búr de chean le rudair bé rá. Fág an chaintear fad fum mar is mise atá I gceannas. Ach ní ra Bobo géisteach. Bhí gadaí de aon eile ag gcuid uair do chuairle os cór a gá thuail. Fan, tá mise I gceannas agus tá a is agam go ddíreach cadé atá le déanamh. An dearra, nach álinn an leabhar é sin a chuirte. Slán go fóill. Féidir leat, dúra mai cuilinn nó ní bána. No ní bána himmel down. Rocky me sheets agus pioki me cean. Cean beag de bhaire is cean beag dem féin. Is cean beag dem a chuirte Ilani géin. Seo linn saoirse ag damhsa dún. Is Mr. Saoirse na Colónacha, is rá lom rinca géala. Tá mé ag freastal ar scoil damhsa bhana ní chuaigh. Tá mé I marcónaí I muo chola. A níos scéal an ánlóg inseag mac tíre. Gach fóver imíon na fánaga ó éireann. Ní hetníon an gíomhar fuair leanse. Eitlíonn siad go dtí an Africas áit na míonn sé níos teo. Mar an turas sé seachtaine agus tugamid imirce air. Eitlíonn na fánaga tríd Frank an Spáin agus an Morocco. Trasníonn siad ganníomhlach an Sahara agus fóris bháistí an Congo. Ar deara chricann siad an Africas. Eitlóí na fánaga le solas an lei agus is féidir le 350 km a dhéanamh gach lá. Fanní siad in an náltaí móra I grán san ihe. Ní gádómh éirí rower sola dosú siad an neistar fada tuisc go nálfaí siad bia agus iad ar amach. Ní ísfí siad ach feithidí atá ag eitilt. Ní thucfaí na fánaga go léir sláán as an doras. Na cin a thucfaí sláán, fanní siad san Afric has go Jeremy fiara agus an sin fili siad oran. Jardíning bhfuil an saoire chuggin cólua agus a feici siad na fánaga ag teacht. Bígí linn ag úsáid an Ghaeilge, agus slán anis an Féidir leat le Gaeilge mai cuilinn.